Við vorum búin að vera fjallum eins og mismunandi típur af breytum og við vorum búin að tala búlegan gildi, við vorum búin að tala karakterbreytu, við vorum búin að tala integer og dobbul. En síðan þetta sem heitir string. Og string sem sagt ekki grunntag, það kannski skipt náum ekki alveg. Í fyrsta lagi ef ég ætla að nota, ég set, hérna þetta nú hérna include string síðan áðan, ég var með þetta sama dæmi tímunum áðan. Ef við ætlum að nota strengi, að þá verðum við að segja þetta include string. Og ég get búið til breytu sem á taginu string og bara svona upp á framtíðina að sem sagt string í rauninni dæmi klasa eða tilvika á klasa. En hinar breytunar sem við erum búin að vera að nota eða hinn tögin eru grunntög. En við kannski spáum ekki í alveg nákvæmlega hvað það merkir núna en það er alveg allt í lagi að vita af því. Og núna gætu við sagt til dæmis nafn eða sagt shout eitthvað píla hvað heitiru eitthvað sé inn svona og eitthvað shout Halló, eitthvað. Sem sagt, það sem við erum búin að gera, við erum búin að búa til breytu sem heitir nafn og af taginu string. Það táknar það að við getum nota marga karaktera eða marga bókstafum úr tákninni þessar breytu. Og hérna, til þess að nota svona breytu þá verðum við að segja þetta include string. Og ég segi hérna bara hvað heitir þú og ég segi sé inn nafn og þá væntanlega það sem notandinn slær inn sem getur verið einhver texta það settur inn í þessa breytu sem heitir nafn. Svo skrifa ég hérna út textan halló og svo skrifa ég það sem í breytunni sem heitir nafn. Þannig að ég nöndi nú því að þetta keyra að ég ætla að segja hérna eitthvað halli eða halli, það ekki gott nafn. Halló halli kemur þá. En það sem vert að spá aðeins í, ef ég segi hérna hvað heitir þú, ég segi Jón Jónsson, og enter, þá kemur bara Halló Jón, ekki Jónsson. Sem sagt, strengja breyta getur alveg geymt Jón Jónsson og getur þessum geymt heila bók. En bara þetta sé inn, við verum að nota aðra aðferð heldur en sé inn ef við ætlum að nota fleiri en eitt orð. Sem sagt, sé inn túlkar að þannig, ég var aðeins búin að fara í það daginn, eða kemur bíl, þá segir hann, já, nú ég hættur að fá þessa breytu sem ég ætla að fá. Það til fall sem heitir get line til þess að lesa inn mörg orð, en við erum kannski geta velt okkur upp úr því núna. Allt samt alltaf að vita þessu. Ef ég les inn í strengja breytu á þennan hátt, þá get ég bara slegi inn eitt orð. Nú, við getum unni með hérna strengja breytur á ýmsan hátt. Til dæmis getum við sagt eitthvað svona nafn, tekur gildið, halló, plus, nafn, einhvern veginn svona. Sem sagt, við getum notað plusvirkjan og við erum búin að sjá það áður að virkjar, það skiptir máli hvernig virkjarnir vinna eftir hvaða tögur og sitt hvort megin við virkjana, til dæmis deilingavirkin, hann virkaði ekki á sama hátt eftir hvort það var integer eða dobbul sikkur megin við deilingavirkjan. Það er alveg að sama með plusvirkjan, til dæmis virkaði þá plus, það venjulega erum við nota plus þannig að við erum að leggja saman tvær tölur, en ef við erum að leggja saman tvo strengi þá rauninni bætir hún bara einum streng aftan við annan. Þannig að hér, það sem við erum að gera hér, þarf við að segja, ég vil taka strengin halló, og bæta aftan við hann þar sem í strengnum sem heitir nafn og búa til eitt streng út úr því sem verður þá halló og það sem inn í breytunum nafn og ég set það inn í breytunum sem heitir nafn og svo þegar ég segi halló nafn þá væntanlega kemur núna bara set halló hérna og svo nafni sem slóin þannig að við prófa þetta að set, hvað heitir þú? Erla
Halló Erla. Það þá komið núna inn í strengin sem heitir nafn komið textin Halló Erla af því að slóin Erla. Hver munur að setja pluss eða ekki? Það að koma sem listan. Pluss eða ekki? Ef ég seti inn, ef ég með tvo strengi og pluss á milli, þá bý ég til nýjan streng. Það rauninni... Ég gat alveg fengið sömu virkni með því að skrifa út bæði halló og bara það sem var inn í nafninu og það var bara nafnið. En ég geti til dæmis gert eitthvað svona... Ég búið með tíman? Alveg, ég skal bara halló mínútu. Eftir nafn. Sem sagt ég geti búið til annað streng sem heitir eftir nafn og hvað og ég segi bara hérna eftir nafn og þá slægi það inn í breytun sem heitir eftir nafn og þá geti ég núna sagt hérna nafn tekur gildið plus sem til þess að eitt bil á milli eitthvað í svona og nafn Núna myndi nafn og eftirnafni vera komið inn í nafnið. Þannig að ég myndi segja hérna Hvað heitir þú? Karl Eitthvað? Eiríksson Hvernig sé það nú skrifað? Átjumur Já, ok, ég setti reyndar eftirnafni á undan fornafninu. Það kom Eiríksson Karl, en ég náttúrulega geta sett það út.